Oyentes bon dia, bon bini awe den otro programa Radio Tópiko. Awe, djadomingu 25 di sèptèmber 1988 nos ta den estudio di Bos di Boneiru pa otro programa Radio Tópiko. Awe nos ta un bai trese un programa hopi musikal. Nos ta bai entrevista awe señor Pa òf Pablo Soliano ku ta un konosido kantante músiko lokal. Nos ta bai papia riba e diferente piesanan ku el a yega di graba por ehèmpel tambe riba su karera artístiko. Esei ta e tema prinsipal awe den Radio Tópiko. Nos ta bai kuminsá e programa awe ku un di e piesanan di Pablo Soliano, Destino Cruel, un piesa ku no tin muchu tempu riba merkado. Pero ku aki na Bos di Boneiru por ehèmpel ta hopi solisitá. Meskos ku den un hardin ta nase flor. Asina den mi alma nace un amor Pa un mujer cu semper lo mi stima Anke e no ta den es mundo aki mas Mi corazon a keda tristo Sin ningun consuelo Y su imagen bunita Cu no por sali for di mi mente Oh destino cruel Bo a destrui mi felicidad Den silencio mi ta yora hasta ver su ausencia. Nunca mas den mi vida lo mi sinti mi feliz. Nunca mas den mi vida lo mi sinti mi feliz. Oh destino cruel, bo a destrui mi felicidad. Den silencio mi ta yora hasta we su ausencia. Nunca mas den mi vida lo mi sinti mi feliz. Nunca mas den mi vida lo mi sinti mi feliz. Manera nos ta bisa oyente sabe nos tin como invitado den programa aki Radio Topico, programa cultural y tambe historico, nos tin señor Pablo Soliano. El a nace dia diesisiete di mei di 1936 y nos a invit'e den e programa aki pa papia riba su carera artistico. Bo ta un artista hopi conoci na Boneiru pa. Ki tempu bo a cuminsa toca of canta? Wel, pa mi bisa bo exactamente boy, mi no ta corda ki tempu mi a cuminsa, pasobra mi cuminsa na mucha no, pero mi ta corda si cu con mi a cuminsa siña pasobra ningun hende no a siña mi toca si, mi a puntra, mi tin dos, tres ruman ta toca, rumannan ta toca si, pero awor mi a informa nan pa mi pa siña mi, nan a bisa mi cu nan por toca pero nan por siña hende, asina ta cu. Bon, nan ta tin skref si, mi a yei ku e skref di mi ruman, skref not, bai kuné pa mi a siña notnan. Anto despues ku mi ta kaba siña notnan, mi a pidi e skref bèk bai pone kaminda e ta. E mes no sa kome ku e skref. Esei ta toka kitara? Si, e ta toka kitara. Kitara ta un instrumento hopi difísil pa toka? Bon, e kaminda bo tin, kaminda tin smak no ta difísil. Si bo tin smak e ta difísil. Por mester tin. Smak den dje, bo ta siña un bes. Por ehempel, ami mes, ami a kohe kos ei den, bon, tin un muchacho por bisa bo dje kos aki, lo bini Boneiru un bia, e mi no tabata toka, lo bai Kòrsou, e bin, despues dos siman bin aña mi ta toka, el a keda straño. Pero boso ta toka kitara ku ku no tambe òf òf riba sinti? Den promé, den promé instansia nos tabata toka segun manera nos a bisa parotin, nos a toka notnan, pero awor ki mi ke men bon mi a siña not tambe. Awor ki mi siña balk no mi siña hopi akòrt ku ne, pero den den promé instansia no tabata toka gewoon bo mes sa akòrtnan akòrtnan riba kai laga nos bisa asina. Pero ta kitara so bo kere toka semper tambe? No, mi por toka kuater, mi por toka bandolin tambe. Pero loke ta pasa ku bandolin mi tin, ta bisa mi tin ke men mi ta toka bandolin tur ora so mi tin bandolin. So pa bo toka e instrumentnan ei bo mester tin nan kontinuamente. Ta comprende ku mandolin ta un instrumento hopi dificil pa toca. Pero warda un wel es es un weg. Si. Ta sinema caba nan su bisa. Pero bo por toke basta bon toch? Si. Cuanto aña bo ta tin di pa cuminsa ta hunga cu guitarra? Laga mi bisa asina. Si, den p'esei mi a bisa bo no, mi no ta corda cuanto aña mi ta tin, pero ora cu mi a cuminsa toca si mi por corda tempo mi ta tin diesseis aña ya mi ta toca caba, ya mi ta toca bon caba. Pero e dia ta tin grupo caba cu bo ta toca den? Bon, e tempo ei nos. Nos mes tabata lanta nos gruponan. Si, nos tabata lanta nos gruponan, pero despues ku mi a bai Kòrsou, aha, mi tin konta bo tambe ku mi a bai Kòrsou, mi traha, despues di ahí mi bin nabegá, den nabegamentu tambe mi a haña un disgusto di tokamentu. Dikon? Ta konta bo, na San Juan, Puerto Rico, dispensa, mi a bai, mi so mi a kumpra un gitara, un gitara mexicano. Anto na San Juan Puerto Rico nos a no ta navegá bo di alkansa mi no yega San Juan Puerto Rico anto ora ku nos na baba e tera ku nos semper nos a ba bai semper un navegante semper den bario ta bai bishita bar toka ku gitara dal drinks a yega un gai na un gai gewoon bisti na slof ku un flanel di pest control awor nos a toka hopi ora nos a toka kanta nos piesnan anto e di el a pidi mi ku. Mi por fia guitarra, mi a fia li. Pero lugar e chubu ki tabata toca, esaki tabata conoce guitarra mes. Anto aynan mi a bisa, caramba, si hende nan aki ta toca di tanto, kico mi ta haci to? Pasobra ki mi ta toca? Pasobra e ta tin hende mas miyon cu mi, hopi bon mes, boy. Asina ta cu mi di, bay no, mi ta toca mas. Cosa disgustabo di. Ay si. El a kibra mi, despues mi a leu mai tocamento. Mi leu mai tocamento anto dia mi a bin Bonaire aki, mi leu mai tocamento pa hopi tempo, anto ora mi a bin Bonaire aki y como cu e amigonan di mi nan conoce mi ta toca un tempo anto nan a bole acerca mi pa forma, anto mi a bisa nan no mi ta toca, mi ta toca mas, mi no mi continua dicon anto nan di yama mi laki pa kiasa bo sigui toca bo tambe por bira bo tambe por yega dje leu ey, anto ora mi a dicidi di nan a cumpra un guitarra pa mi. Nan a cumpra, nan mes a cumpra un guitarra. Bien, nos a forma trio. Entonces nos a toca aki na Bonaire. Ta tin un bar cu ta, mi por corda ta tin un bar den Nikibou cu ta yama Pancho Bar. Aynan nos a, aynan nos a toca prome prome dia nos a dal e trio. Pancho Bar. Sí, pero bo e barco por ehempel, boso a toca tambe bo e barco durante cu e barco tabata nabega? Sí, sí, sí. Tempo nan ay si nos tin nos trionan bo e barco aki. Toca asi preto. Pasobra ora bo riba laman ni nada otro casi. Como ta bisa e prome trio cu boso lanta con su nomber ta? Bon, no tin nomber. No tin nomber, no tin nomber. Boso tres abo cu kende? Den e prome trio si di Bonaire ki dia cu nos e ora si nos a tin Los Gardenias. Wanneer tabata ta ami cu no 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 mi ta gaña e prome trio e no e no tin nomber ta. Nos a vi y vi Valenciana cu Danchi Dijnsberg na Danchi na banda mi toca bek. Ta ta na a bin bin bisa mi si mi si toca con e. Anto e trio cu nos tabata tin den e bar ey mi ta corda su nomber den Pancho bar mi ta corda su nomber pero esun di doshi cu nos a graba cune esey ta Los Gardenias. Esey boso a graba na una? Nos a graba aha tempo ey Radio Hoyer. No ta tin radio na Bonaire aki. Anto Radio Hoyer tabata tuma grabashon. Anto un bes pa siman nan tabata pas'é, pas'é Bos di Boneiru. Mei ora di tempu nan ta pas'é via Radio Hoyer. Anto ora nos tabata graba. Anto meneer Palman tabata manda Kòrsou, anto asina e ta pasa Voz Boneiru. I boso a graba hopi piesa asina? Si, nos a graba hopi diferente. Riba riba sinta? Riba sinta. Bo ta mi a komprende ku tur nan tambe a bini disco despues. Si, esei dor ku ora ku nan a hañ'é bon, anto Joel a weta ku esei ta bon, osea el a kapt'é, el a grab'é na disco sin bisa sin bisa nos nada. Anto ta ora ku e tabata kla, tal bes ei mes e disco no tin nomber riba dje, e ta gewoon Duo Los Tigre. Anto pasobra nos a tin Duo Los Tigre tambe. Anto e ora ku e tabata kla el a bini Bonaire i el a bisa nos tin un sorpresa pa nos, el a duna nos un disko. Mi ta kere bon pa nos por skucha e disko aki. Ta Desconsolado. Su propio komposishon di berdad ta? Bon, mi a tende e disko aki tabata un bieu si, mi sa ke ta disko ta, pero ta mi ruman mooi mayor a bisa a mi ta tende kant'é anto mi a kapt'é fe dje. Pero e lo mes lo ta existi caba. Usted ta hopi yong e temponan ei. Ai si. Pa Duo Los Tigres, di ken tabata konsistí? E tabata konsistí di ami ku Buis, Buis Emerenciana, e defunto, Dios en paz descanse, no? Awel, e muchon ku a toka wak ei ta Papa Rijales. Esei komo ku nos ta trio einan, pero komo ku e nos nan e tur ora anto ta bisa nos tabata duo, ami ku Buis tabata toka anto dia nos a bai ei si el a bai ku nos. E toka mi maraca aki ta hopi bes mi sa tiende ta kere ku ta kos facil mi ta kere tok mester tin un tiki ritmo den Bo mester tin un ritmo bo mester tin e ritmo ta yega ta No pasobra te sa e son ku ta wanta mata e ta wanta kompas. I papa tabata bon den e kos E tabata hopi bon sigur sigur. Boso a graba of Hoy a graba disco aki kon el a bende ke men di kon el a ser ricibi den pueblo? Ya e mester lo a bende bon si pasobra. Nos no sa kon el a bende mes, so ta un disco nos delegado nos a haña y Tavio si a tuma poco bende pero. Otro banda tin e disco di Tavio. Si, otro banda. Si, esai ta di Tavio. Tavio si por bisa bo mas o menos kon esai a bai, paso Tavio nan ta bendedor. Pero e disco a duna bo toch cierto fama p'e epoca ei. Si, si, sigur, sigur. Na Kòrsou por ehempel ke nan mester a toka e disco. Sigur, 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 sigur. Bo ta haña hopi, hopi reakshon. Sigur, sigur. Despues di e epoca ei kai, of pa despues di e epoca di di Tuvo Los Tigres no, boso ba sigui kanta, bo sigui toka. Si, si mi sigui toka. Ki banda boso a ba ba toka? Bon, despues di tempu tabata tin diferente banda, konhunto, nos yama konhunto, pero niun ta dura. Esun ka dura mas tantu e típiko típiko Espérame. E típiko Espérame tabata konsistí di defuntu Mario Winklaar, ta tur ta defuntu, defuntu Fefe, defuntu Chefy, defuntu Yenko, esei na. Ami ku Buyen ta aki te ainda. Un conjunto di Antriol e ta? Si, un conjunto di Antriol, un típico di Antriol. Paso no no boso ta bai acto e tempo ei? Nos tabata toca na hotelnan, na feria, na picnicnan. Diferente camino nos tabata. Musica bailabel tambe? Si, bailabel si. Si. Y e nan tabata, nan tabata reacciona bon riba? Si, nan tabata reacciona bon. Nan tabata goza. No, na hotel nan gusta masha, turistanan tabata balia. Pero e tempo ei ta tin turista ta bin hopi kaba? Hopi, hopi turista ta bin. Nan ta gusta, anto nan ta gusta pa nos toka sin koriente. Paso un biaha mes nan a bisa nos, koriente ta nan mester ai ku e koriente nan, nan ke tende nan. Nan ke tende e kos Legítimo. Si. I ki tipo di piesa boso ta trese ku e konto ei? Nos tabata toka wals, merengue, tumba, cha-cha-cha. Tur, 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 tur. E kantantenan ta, boso ta kanta òf? No, eigenlijk mi tabata kanta un par, anto Danchi tambe ta yuda mi kanta. Anto e otro sobranan diferente tabata gewoon sin kanta. Kos instrumental. Si. I espera mo a dura basta. Si, espera te ai si. Ma komo tipo la kibra? Ke men di Bon, Bonaire ku bo ta ripara ku un banda òf un grupo un tipo ku no ta wanta No wanta. Si. Pa motibu esaki a kibra dor ku Mayon a bai Ruba. Mayon a bai Ruba i ya e kosnan a para. So ta Mayon tabata e kabes. El a bai Ruba e kosnan a para kaba nada asina. Of como su tabata toca ke men nan ta paga boso tambe Sí. Cada un cada un casi casi semi profesional boso ta ta. Sí nan tabata paga nos sigur sigur. E pago ta bon? No sí e pago ta bon te ku nos a esena nos a cumpra instrumento ku nan bon ora ku sobra nos a haya mayoria pa nos a cumpra instrumento ku e versterker ku tur e kos ahi. A duel bo ku e banda kibra? Ay sí pasobra e tabata ta te ku típico boneriano dos típico ta tin aki riba. Ta e te ku típiko boneriano, no tin mas. Pa despues a bini kuenta di bèntnan ku kian e kos ain? Beat band. Si, beat band, si. E tempu ei boso tabata farandula tabata den boso man. Si, si. Mi ta kere promé ku nos sigui kòmbersá laga nos bai tende un un piesa ku bo a graba tambe òf bo a kompositá, Boneiru. Bo tin komi bo a kompositá e piesa? Ahan, e piesa ei a bini asina aki pa motibu ku. Tabata bai selebrá fiesta di Boneiru. So, Boneiru a haña dia di himno i bandera, no? Anto nan mester a selebrá e fiesta ei. Awor, Patón Soliano a pasa serka mi i di ku mi, Pambo, Bisentenan a forma un un kos ei pa pone un pustamento di bot na lak ku kosnan ei. Bisente Soliano, Awor, ta bon pa mi pa bosonan drecha un piesa, bosonan bai pa habri e e kos ei, e. E haci un apertura di cos ei cu mi. Mi di cu e bon, ok, mi ta prepara un pieza, nos ta bay. Awor como ta Vicente Soriano a organisa e cos ei, enton mi di awel, caramba, no no lo tin botella na nor di Vicente to. Ta bisa mi a graba, mi a traha e pieza ei anto pa no bay toke e dia di himno y bandera ei na Lac. Pero loke loke a pasa cu nos a keda sin toke, a bin cay, a bin fayece mi mama. Anto asina ta cu. Mi por a bai. Anto p'esei el a nos a keda sin toke. Nos a skucha piesa ki ta. Ya. Awe ta dia di e pueblo boneriano, yen di alegria den tempu di verano. Un bunita idea di Vicente Soriano pa celebra es dia aki den nos cercano. Nos tur a bini huntu pa nos por cooperá pa celebra es dia aki y duna un gran honor. Poniendo un postamento cu fotonan di bela pa demostra cu nos ta un pueblo marinero. Tur doñonan di boto a bini cooperá pa opera nan boto den Bahia Aguila y pa demostra netamente boneriano cu nos ta un pueblo salí fo'i laman. P'esai cu den nos himno nos ta expresa asina, Patria orguyoso salí fo'i laman. Y cu orguyo tambe nos ta canta cu. dia aki den nos arkano. Tur a bini huntu pa nos por kooperá, pa selebrá es dia aki i duna un gran honor. Poniendo un postamento ku botonan di bela, pa demostrá ku nos ta un pueblo marinero. Tur doñonan di boto ta bini kooperá, pa operá nan boto den bahia di Las i pa demostrá netamente boneriano ku nos ta un pueblo salí fo'i laman. Esei ku den nos himno nos ta ekspresá asina, Patria orguyoso salí fo'i laman. I ku orguyo tambe nos ta kanta ku nos ta un pueblo salí fo'i laman. I ku orguyo tambe nos ta kanta ku nos ta un pueblo salí fo'i laman. E ta un piesa hopi bunita pa bo. Un pensa no ku bo bay grab'é mes disco? Sí, mi a pensa di grab'é sí. Ta hopi tin ku mi tin diferente ku mi bo a pensa di graba sí, pero e grabashon e ta kosta hopi sèn tambe. Pero tòg boso a graba un piesa na na Kòrsou poko tempu ei. Ta Destino Cruel. Sí, sí, sí. Esei ta un. Esei mi tin ku bisa frankamente esei ta yo. Yo Regels a financi'é. Bon, mi sa con el a financi'é cu, pero te a deal cu e financia. Lo ta ke e. Pero el a, el a, el a salié mas o menos un 3000 piguel. Esei ta un, un problema grandi, no? Mi ta kere hopi hende cu ta. Si, pa motibu cu bo tin cu bai Corsou. Bo tin cu bai Corsou y e studio ei ta cobra bo shen elo pa ora. Enton den un ora bo por graba un cos, un pieza. E cos ei tin cu bay cada instrument so. Bo tin cu, manera dia nos a graba esey mes, mi mi no mi bay canta e pieza ei pa cada instrument toca. Cada bia mi tin cu canta, cuminsa di nobo pa nan toca, pasobra te cu mi e lugar tabata friu tambe, mi un gripe, mi mester a bin Bonaire. Anto despues tempo cu mi gripe cura, anto mi a bay hinca mi bosa den. Ah ya. Pero como ta ya of mi sigui riba e parti di Típico Esperamo Esperame despues cu la cu la stop di existi ki banda bo bay den dje? Ya despues cu la stop di existi nos tambe cu Joe no Joe Maria Joe Regales nos a lanta mariachi nos a tin mariachi pero. Ene nan tin hopi interes pa musica di mariachi na Boneiru? Si hopi nan tin hopi hende ta gusta e cos ei. Si. Bo no conoce e nomber di mariachi nan cu Solanda? Ta diferente ta tin? Esai ta e ultimo cu nos a tin ta Las Gabiente tambe. Mariachi Las Gabiente. Tambe e nomber bolbe bin bek? Si, si. Y cu mariachi no unda boso ta actua? Nos tabata toca na hotel nan, diferente hotel. Paso aki nan ta Habitat, Hotel Bonaire, Flamingo Beach. Nos ta toca na Rincon. Lastima ku tok un mariachi mas aktivo na Boneiru. Di kon mariachinan no ta dura hopi? Wèl, mi ta kere ku aki riba nan dor ku hendenan tokadónan i to, bon, nan no tin nan trabou. So si hendenan tin nan trabou fásil kinan bo ta keda, pero mi a kere ku dor di e trabou bo tin ku move, bo tin ku bai otro kaminda asina ta ku bo tin ku laga un puesto abrí otro kaminda por ai nai. En e momento ku bo ta tokando aina? Ami? Si. Si, mi ta toka. Si. Awor ki nos tin un duo, un duo, nos no tin un trio, pero ya, ami ku Adri, Adri Martis, anto ku Fejay, pero Fejay a bai Tibicó bek, pasobra Fejay tambe ta toka den Tibicó Boneriano promé, promé, awor ki lo bolbe bai bek atrobe. Si, asina ta ku ami ku Adri so keda, nos ta duo. Si, pero duo kiko? Duo Los Tigres trobe of no? No, no, no. Awor ki nos ta Kamari, duo Kamari. Kamari, si. Kon mi boso tin ke nomber aki? Ah, e nomber ei ta dor ku nos tabata toka, anto nos a duna presentashonnan na jeugdhuis aki, anto nos tabatin mester di un nomber. Anto den pura asina aki nos a pensa riba un fruta di Boneiru. Anto ta un fruta ku tin ku pari ku na Boneiru. Awor nos bo. Kue kalke fruta, un fruta di Bonaire Sí, bo yama shimaruco no? Sí, well nos a buta kamari. Sí. I boso ta aseptá toká tambe, ke men ku kende ku Sigur, sigur. Nos a nos a aseptá toká. Nos a toka hopi, nos a toka na Hotel Bonaire, na Hotel Habitat, Flamingo Beach, nos a toka na kasamentu, nos a toka na morto, nos a toka na misa. Na morto tambe? Na morto tambe. Sí, kon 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 bo ta toka na morto? Ke men no. Boso toka hopi na morto? Nos no nos no masha pasobra masha no ta hopi hende kas mi sa mi sa ku ta gusta no ta gusta pero of nan lo sa pero nos ta toka na diferente morto. Si, pero tin piesa special for di morto no? Si, si si. Piesanan ta kosnan tristo. Si si. I kon kon komo kantante òf kompositor bo ta haña inspirashon pa traha un piesa pa? Di un dia pa otro kos ta nase òf ta tur dia? No. E kos ei bo mester tin tempu p'e. Si bo tin tempu anto bo ta pens'é. Bo mester tin tempu i sintimentu tambe. Anto ora bo ta pens'é. Anto ora bo ta bo ta yega na dje. Bo ta kana kuné den momente. Sí. Despues ora bo ta pone den papel òf. Juist. Awor aki awor aki ta mas fásil. Awor aki bo tin kasèt. Anto laga bisa bo ta kohe bo te riba kasèt. Anto kaminda bo falta, kada bes bo ta draai bo ta kaminda bo falta bo ta hinka bo kosnan. Por ehèmpel. Un wijs mes, un wijs di un piesa pa bo trahe un kasèt mas fásil pa bo trahe riba dje. Bo ta neuriu kon e den kasèt bo ta pa bo bai skibi pasobra pa bo bai skibi noot ku nan e ta dura hopi i kasèt ta muchu mas fásil. Den ki idioma bo ta kanta? Bon, ami mas tantu den idioma spañó. La tarde gris, el cielo azul fueron testigo del beso tibio que te di en el morichal. Fue Taiguaguay, laguna azul que contemplaba aquella escena de ternura y felicidad. Tarde gris, después que fue y no volvió. Solo su recuerdo en Taiguaguay lo vivo yo. Tarde gris, después que fue y no volvió. Solo su recuerdo en Taiguaguay lo vivo yo. La tarde gris, el cielo azul fueron testigos del beso tibio que te di en el morichal. Fue Taiguaguay, laguna azul que contemplaba aquella escena de ternura y felicidad. Tarde gris, después que fue y no volvió. Solo su recuerdo en Taiguaguay lo vivo yo. Tarde gris, después que fue y no volvió. Solo su recuerdo en Taiguaguay lo vivo yo. Esei ta un piesa venezolano, Tarde Gris. Di tur hendenan ku bo ta toka i kanta huntu kuné, pa, tin tin algun di nan ku bo ta bo ta atmirá mente komo músiko òf kantante? Mente hopi hopi músiko i kantante ba bo ba Sí, sí, sí. anda kuné den tur e añanan aki. Sigur, sigur. Bon, bon, pa mi tur ta bon, no? Tur ta, pa mi mi ta apresiá tur meskos, no? Bon, awor tin algun piesa si ku Nela ta bisa piesa bieu nan e ku hendenan sa toka kanta. Manera e defuntu mes, defuntu Jeff mes, e ta tin pon piesa. E ta tin poko piesa masha bunito kanta ta ya. E nos tin un tambe ku bo Bida amoroso, amorosa. Ah, esei ta di defuntu Jeffy. E ta gusta e. E ta gusta e piesa, te sa kant'é. Nos bai skucha e piesa aki. Vida amorosa, vida sufrimento, bo por imagina bo. Tur loke mi ta sufri esta pa motibu sin ningun ilusion. Mi tin den mi mente un solo pensamiento, pa mi retira, pa mi sinti mi alivia. E vida amorosa, vida sufrimento, bo por imagina bo. Tur loke mi ta sufri esta pa motibu sin ningun ilusion. Mi tin den mi mente un solo pensamiento, pa mi retira, pa mi sinti mi alivia. En mi vida ta contra mujer tan ingrata. Mas mi no ta digno di ei pa bo altar. Pa no recorda bo ariba e personan fuerte Ca ser bo desgracia y doble dolor Volve na mi lado ta un cosa imposible Pa refugio ta esun cu a keda fiel Adios Margarita no vale la pena Adios consentida sigui bo dolor E vida amorosa vida sufrimento bo por imagina bo Loke mi ta sufri esta pa motibo si tengo ilusion Mi tin den mi mente un solo pensamiento Pa mi retira pa mi sinti mi alivia. Pero esta dushi decencia no menos Kende por a pensa di mira bo perdi Unda cu bo pasa bo pas Porta sushi, muchachita dushi sobra di chauffeur Bolbe na mi lado ta un cosa imposible Pa refugio ta esun cu a keda fiel Adios Margarita no bale la pena Adios consentida sigui bo dolor E vida amorosa vida sufrimento bo por imagina bo Tur loke mi ta sufri esta pa motibu sin ningun ilusion. Mi tin den mi mente un solo pensamiento, pa mi retira, pa mi sinti mi alivia. Pero e no tabata un composicion si di Chef? No, esei no tabata un composicion di Chef, esei ta un pieza bieu e ta. E semper el a gusta toke? Si, semper el a gusta toke. E ta cant'é tambe? Si, e ta cant'é tambe. Mi ta asumi Paco, boso ta toca hopi tambe na serenata pa hende, serenata pa hende. Sí. Pues ta un, semper tin cos chistoso tambe cu serenata. Yeah. No para nada chistoso cu bay pasa den. Well, sa boy, pa mi bay back den historia, bon, mi ta tin un amigo, un bon cantante, sa e muchacho ki Bonaire ki mester ta. El a muri tambe. Awor e tabata tin un galiña ku tabata bai hasi aña den tempunan ei, pero segun mi a komprendé si ku su hendenan ta ke e mucha e hende di mucha muhénan tabata ke pa e pa e cosa pa e papia ku e mucha muhé. Pero tòg e ta persistí, e bisa, e ta bisa ku mi, e bisa, Pa, tende aki awenochi e mucha, no mester mete nos serenata pasobra e mucha muhé no ta parse haña ku kuné. Wèl, bo tin ku kompañá mi a bis'é, tende aki, leu mai e kos ei, e kos ei e por ta ke ta bai resultá malu, e nan ta haña rabia di bo, bo rabia di mi tambe. Bo kuné, wèl, leu mai e kos ei. No, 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 no mester duna serenata, mira kita yega, no yega toka esaki aki bira bai, no, no. Wèl, mi di kuné, bon, oke. Bin buska mi. Amo bani drive e dies ora el a bini amo. Dies ora el a bini bin ku bòt di whisky ku ne pa tin bòt di mi di mi di ku ne tende ki bo no mester bebe sino e ora ei bo domina e kos nei bon wèl dal un bedo so pa bo garganta ku e stèm ku nei ai bon wòrdi bon wòrdi bon wòrdi asina ta bisa no bai amo sinku pa diesdos no yega. Bo tranquero e casa. E tempo nan ta tur tranquero ya tur ta tin bo bo sconde bo bo tranquero bo bo duna bo serenata so e casa pega cu tranquero. Mira aki boy ambo toca sua yega pasha pieza den tocamento un piedra bin tax den cabes dje gallo. Mira aki ata careda. Ata no careda ata no mi amigo di mi no sangre no bai no yega hospital ate yo cambia verbando con e no me bay bay cas mi di bo weta e na aki weta na lo pago mi di da piedra of na mi da piedra no sa ken ata bo cabia kibra awo o suma ese me bay sa jam bay sa yega aña cambia tur verband e wawa na sofo. E di ku mi si sa pa e kabes haña balente un kòrtá. Mi di kuné, Bèl esei, laga esei ser un lès pa ora ku nan ora ku nan ta gusta un kos bo no bay persistí. Bo e kos ei, mi keda kòrda e kos ei semper. Pero despues el a casa cu mucho muhé? No, despues sin casa No antes slapo nada. Sí, no slapo nada. Tur cos que tin boy. Tin hopi risico den serenata aki. Ay, sí. Pero na momento que por ejemplo tambe si nan ta interesa pa un serenata por ejemplo nan por acerca bo cualkier. Sí. Sí. Sigur. Basta cos arregla si no Sí, basta cos arregla ne. Awor ta ta tabatin boy cu nan arregla esun di bon si cu e hendenan pero e hendenan mes cu mester a Hasi e mene mes ka hasi aña no sa. Anto nan a bisa nos pa bai den kas. So nan a bai sini ora nan bini vecino of ta no nan bai anto ora nan bini Dios ora nan yega kas nos mester paden. Anto bon e kasá di e muhé kasá dje amo sa pero e homen sa. Bon e muhé mes a duna e amo bai habri porta duna e amo yabi bai habri porta ora e amo habri porta a mira ki bon kasimente. Ta tin un paralisacion, pasobra e ama spanto, haña hopi hende den su cas, pero ora asina ke por ta habi no cuminsa basha pesa. El a bek atrás con e despues el despues el a bin comprende. El a comprende e cos. Hopi bes nan ta bisa tambe ora ora serenata asina ke tin basta beter mester lora. Aun masha bisa. Mester mester e beter. Bon, ami pa mi awoki mi tabata da dren, awo mi tin basta dia sin da dren. Ai si, pasobra mi a mira ke cos ei. Bon, mi ta pidi Dios por sigui asina, pero mi ta bisa ku mi stop, pero mi wanta poko si. Ai si, mi wanta poko. Sa koe a mi ama no rabia ku dje. Mi sa ku no por bole desha despues. Bo a yega partisipá den festivalnan di kanto? Ki? Mi a yega Partisipá den e festival Bos di Oro. Mi kòrda, bon, mi a bai dis pa prèt bòi, pasobra mi a bisa e nan mes tambe, mi ta bai dis pa prèt, dis pa hasi hopi. E tempu ei, na wowo, aña, aña 77 mi kèr sa, aña 77, mi ta kalkulá mas o ménos, 76, mas, mas o ménos. Awor. Luke polis tabata aki riba e tempu ei. Luke a skohe un ta Luke a hinka mi den e kos aki. Luke a skohe un piesa ku bo mes sa, un piesa nobo pa mi bai siñ'é, pa mi bai train'é, pa mi bai kanta kuné. Bon, el si si el a bisa mi bai bai ku un di e piesanan di mi mes, oke lo ta otro, pero el a bin ku su idea a bisa mi parti esaki bo mester bai kuné. Amo ta mi pa mi bai siña e kos, bo mes sa, pa mi bai siña e kos aki, pa mi bai, ya nunka bo bai bon no. Mi di no, mi ta bai tòg pa hasi prèt. Anto bo mes a bai, anto ora mi a yega. Riba escenario con e awor prome nan bisa nos cu ora cu e music cuminsa sin bo cuminsa canta ainda bo tin si e music no na bo agrado bo tin chance di pare anto pero bo mester cuminsa canta ainda si pero cu bo cuminsa canta caba bo pare mas awor ora mi yega riba escenario con e te hasta nomber di e pieza mi lubida boy. Yega riba escenario con ei, anto musica cuminsa con ei, mi ta corda kico mi mester cuminsa, mi bai para musica. Si, si, bo ta basi pret mi bai, mi bai pa gana. Ah, despues ora nan, mientras tanto mi bisa nan tene ki bai un tiki mas slow, mientras tanto mi ta pensa kico mi mester cuminsa. Ora nan cuminsa dobia asi, mi mi coge. E ora ei si mi a cant'e. Abo no corda pieza, nomber di pieza ora aki? My Way. My Way, abo si bo ta corda, mi na ingles. No, mi a cant'e na spañol. I kon bai ke ke resultado? Bon, e resultado, bon, a mi verwacht nada, di mi di mi banda mi verwacht nada así, pero e resultado bai bon si pa parti di e muchanan ke bai. Bon, e bon e tempo ei Bruchi Yanga, Bruchi Yanga a gana, Bruchi Esei ta úniko biaha ku bo a partisipá den un festival? Si, si, si. Kon bai e festival di tumba por ehempel? No, no, mi no, a mi no gusta mes, no bai. No, mi no gusta, pero e te e dia ei ta luka en kambio, mi bisa mi bai pero si bai bon komo no ta, mi di, mi disidí bai hasi. Pret un tiki pero no ami ta gusta si. Bon pa danki pa bini e programa kuminsá ku bo mester disi algu mas dilanti. Bon ami di nada mas di bisa tur loke mi ke bisa ta si pidi pa tur e musikonan ku tin riba Bonaire aki ku bo koperá pa bo lanta un kos pa Bonaire tambe tin un un mariachi òf un konhunto òf un trio ami ta gusta esei mi ta deseá pa nan. Lanta. Tur ora ku mi topa bo, un tristesa ta yena mi korason, rekordando kon felis nos tabata, noche i dia nan yen di amor. Sin pensa ku un dia tur kos lo a terminá. Tur ora ku mi topa bo, un tristesa ta yena mi korason. Rekordando kon felis nos tabata, noche i dia nan yen di amor. Sin pensa ku un dia tur kos lo a terminá. Bo ta kòrda loke mi a bisa bo? Bo bida ta felis.